Jóvenes voluntarios, wayna tawaqunaka, khitinakatixa jan khitina yanapt'ampiw jupanakaxa sartasipxaraki, kunapachatisa aka La Paz markana, kunjamatixa campañas ukanakas luratxaki jupanakaxa jan khitina amtata markachirinakaruwa ampara luqatt'apxaraki, yanapt'apxiwa. Jay ukhamatawa uksa tuqitxa jóvenes voluntarios tuqina chikancht'asirinakaxa akhamata qhanañcht'aniwayapxaraki. Wayna tawaqunaka jan khitina yanapt'anakapampiwa uñjtasipxi campañas lurañataki, yanapt'añataki t'aqhisita markachirinakaru, sasawa akhamata qhanañcht'aniwayi Fernando Waynaxa. Le cuento que este mes estamos saliendo con la campaña Mi Gran Abuelo, que es una campaña dedicada especialmente a los ancianitos y ancianitas de las calles, de los asilos. Estamos con esta campaña conmemorando también que este mes se celebra el Día del Adulto Mayor. Entonces, en conmemoración a eso. Jutiripa 16 urunaka saraqkani aka agosto phaxsitxa amtatarakiwa Día del Adulto Mayor jiliri chuymani markachirinakana urunakapa. Ukatjamawa aka wayna tawaqunakaxa apthapt'asipkaraki isinaka, manq'añanaksa, kunanakaya yanapt'añaxa utjarakchi taqi ukanaka. Ukhamaraki número de cuenta bancaria ukasa jist'arat'atarakiwa. Mira, este trabajo consiste en recolectar ropa, víveres, frazadas para las personas adultos mayores. Y con ropa no solamente nos referimos a lo exterior, ¿no? Chompitas, tal vez buzos, sino también a lo interior. El aporte económico, hay número de cuenta al que la gente puede hacer sus depósitos bancarios, es el 1000002298710. Ukhamarakikiwa provincias markanakana masi wayna tawaqunakasa p'arxtatapxarakiwa taqini yanapt'añataki jan amtata markachirinakaru.